Cha b' urrainn dhan treas taigh-solais a thog Tòmas Mac a' Ghobhainn a bhith na b' fhaide air falbh bho mhuileann Chinn Tìre. Chaidh a thogail air an rubha ìseal seo, Ceann Dìonas, san eilean Arcach as fhaide tuath, Ronaldsay a Tuath. Seo an taigh-solais aig Mac a' Ghobhainn, an tùr cruinn cloiche. Bhathar ga chleachdadh fad 20 bliadhna, bho 1789 gu 1809, ach bha iomadh dragh na chois. B' fheudar do Mhac a' Ghobhainn a bhròg a thoirt do dh'fhear den luchd-glèidhidh, oir bha e a' reic ola an taigh-sholais ri muinntir an eilein. Cha robh Mac a' Ghobhainn air a bhuaireadh le giùlain an duine idir, 's thuirt e, chan fhacas riamh leithid de chuilbheart 's de chealgaireachd. 'S e na laigsean ann an nàdar mhic an duine an duilgheadas bu mhotha a bh' aig a' Bhòrd riamh. Ceudan de bhliadhnaichean mus deach na taighean-solais a chur fo chumhachd an dealain, bha na h-ìleadairean a' miannachadh cuidhteas fhaighinn dhen luchd-glèidhidh. Thòisich an taigh-solais seo ag obair sa bhliadhna 1852. Chaidh a thogail de bhrice 's tha 137 troigh a dh'àirde ann. 'S e solas Ronaldsay a Tuath am fear as àirde air cladach Bhreatainn. Air sgàth dòigh an obrach bha cruaidh fheum air solas Ronaldsay a Tuath. Mar as làidire a bha economy Bhreatainn a' fàs, 's ann as trainge bha na slighean-mara a bha cho feumail. Às aonais solais leithid fear Ronaldsay a Tuath, bhiodh fada a bharrachd shoithichean air a dhol a dhìth far chosta nan Eilean Arcaibh. Seo aon am measg iomadh long bhriste air cladaichean Alba. Tha coltas gu math socair air a' mhuir ri sìde math, ach tha uisgeachan taobh siar na h-Alba am measg an fheadhainn as cunnartaiche sa Roinn Eòrpa. Sin an adhbhar a thog coimiseanairean taighean-solais a' Chinn a Tuath a' chiad cheithir taighean-solais air slighean-mara trang an taobh siar.